Atongeria Kathumba baria mubunge wa Gembe North Julius Taitumu wa Gembe South John Paul Mwirigi wa Bore Mugambi Jendekere uria wari mubunge wa Gembe North Maukama ore atongeria Kathumba na antu bangi ni baikinyitie kiri rugendo rwa muthiaro uria wari mubunge wa gicigo kiu Ntoithanto Mithiaro bakiaria baba ingine bamukathite ni uriti bwayo bwa ngugi ndire ari utongeria ne Ntomithiaro uria aciarirwo mwaka-ini jwa 1954 atere uturo bwawe iri ntariki 13 mweri jwa iri mwaka juju. Sasa cha ngwataniro kaunti-ini Meru nicionekete ikiarirwa bonene kiri mathiko jao. Nicholas Chabari na report ije. Mrs. Mithiaro and family, our fallen hero, rest in peace. We shall miss your jokes and your melodies. Nikiatho kia muthia giotiya na kuingiria mutigaire Ntoithanto Mithiaro ura wari mujumbe wa Gembe North igita aria mwaka wa 2007 mwaka 2013 kiatho gio kungwiritwo ene antu omwanya bankathi mwanya wamwe na banthuki yake Mugundu yo gatumankera atongeria wamwe na antu bonthe babakwi kiatho ni giki bathi nambe na gukatha Mutoitha nontuba manto mararo ruthari nthiguru ino. Alikuwa mtu wetu ambaye anapenda kanisa, ambaye hakuna kanisa ambaye imewahi kumuita ikiwa na hitaji hata ya mavuno akose kufika. Na itite ngui nene yathinde yenda mwira endika kuwatia ngui bando twalitire ngui na sima ni mseo ari na sima atara thina na manto wa siasa naona nite siasa ti manto akurwira ti manto akurumanira antu baitake anine antu bakoyora bakwenda na antu bakurita kuwirirwa ni yau baba ingi bagwa siasa icheruko Mithiaro reko ya siasa ene itamwakire ruko na hata ukumire na ruko anwe muntu mbere on draft mengena laws kana sheria siasako savings sako societies regulation authority ila tuita sasira na mwankadha hii sasira niwe control sako chetu humanity na ume na rerekeria ya Mithiaro. Mheshimiwa na area performer na naomba ite kwithira kuria kithomo na inya muno na ikete midombere kwithira nkioya initiative na rorembe ya ukuria kithomo. And I want to promise this congregation and the entire family, we must pick up from where Ntomithiaro left and make sure that our community prospers in terms of education. Kagitanio gaku mauma imairiro imairanwe na unto ibabatiri kwithiro bagikira barabangi gita arira bae moyo. Nyinyi watu wa sehemu hii wacha tuambiane ukweli. Kama Mithiaro alifanya hiyo kazi yote miaka 5, mbona mlimkataa 2013, mkamkataa 2017, mkamkataa 2022, na sasa mko hapa mkisema vile amefanya kazi mingi? Tuwashe hypocrisy. Mukuye na alitete ngwe muno Gembe North irarari MP amerita ngwe na antu bona lakini ngoira nende to kuirikana lakini tutamwere kanya endelea ngoiriko ngoira na nonto kinya kuriri ntugo ya ukongwira muturire wa Ntoitha muthekania imathire nambe na kwigwika kiathoni giki mwaguro gorugiro ambire wikirete Ntomithiaro kete Ntomithiaro ke agure anaro ko bijute mboya nonto ke goro bibia tete imanto aguro haida pero giro ke dai wende ko ura be kete Ntomithiaro dialinto anaro are bigiria are ano nka ombe kyo tuna moyo goro imogira wagu kinya ngwataniro ya kaunti ya Meru ni gweteretwe anene antu inde bakira go ibetere maendeleo nontu ngwataniro ni achokanire thirikari kaunti ya Meru iborele anero lakini nyando era yareo no ye nubu igwa batwete tayari ngibakura babwe na MCA na gavana ono bwingwa baro ya nende kethe ibwathire riendwa bukathiria ndo ethera ne akuria ethera ne akuruta ngwe babwe bo support bau bate itwawatanire na gavana etu na inkuroma ntatu ikengiliwa
na ngichugairia MPs beto nkatho sana cia mwanya no ntuvo twati andoi mwanka tukona intobira twaroyaira tuya nabyo kibabwi tuko yere ithatu ciitite ndi nama mukona gavana wetu na thirikari yawe na waheshimiwa be mashinani kwiyokagua mirandi na kwanjiria mirandi meru raere ni nyari torengende twa Kofi Annan rama masafiri ambako mama ende de mwekoro na nguge mwekoro ana baba ingi kuba watania bonde ko winkuga ibwega no tuba maromba jenu na nkuga all glory and honor to the Almighty God. Abo atongeria baba ekire thirikari inene muno ajumbe bakiura wibathingatire kinya atongeria a barabara ri thirikari ni nkuruku na kinya barabara chwagaite mwanya na bagite nikenda kinya babona ngugikire thirikari ino iriku. Hivyo mimi naomba viongozi wetu, MP wetu, mtoto mmoja wa Meru akitolewa isiende Kikuyu, iwe inarudi hakuna haja Mount Kenya iwe ni Mount Kenya, mkikataa amri yangu mulipiga pande ile. Wauti tokaria leaders ba Meru County tumbite kwithira tukiwa no mwoka tumbe kwithira tukiwatanira ikenda tumba kwithira tukireta into bibinge kuma ki thirikari ra bombere kwithira bwito thurani mwaka wa 2022. Tunajua kwa jeshi letu wana Kirengo yupo. Huyu mngwana hatutamwasha nyuma. Weru weekend Gembe North, Peter Nicholas, Chabari.